Ҫитес вӑхӑтра вӑя кӗрекен саккунсемпе вара пире Гарант тытӑм паллаштарать. Руль умне ларас текенсен малашне эрехпе е наркотикпа айкашманнине ҫирӗплетекен хушма анализсем памалла пулать. Ҫӗнӗлӗх чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вӑя кӗмеллеччӗ. Анчах та хӑш-пӗр регионсенче асӑннӑ справка хакӗ 6000 тенкӗпе танлашнӑран халӑх кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫакна шута илсе Сывлӑх сыхлав министерстви ҫӗнӗлӗхе ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗччен куҫарма йышӑннӑ. Хыҫҫӑн анализсене водительсен пурин те йӗркепе килӗшӳллӗн памалла пулать. Ҫавӑн пекех микрофинанс организацийӗсен халӗ кил-ҫурта саклата хурса кивҫен укҫа пама юрамасть. Ҫакӑ малашне ултавлӑ лару-тӑруран пӑрӑнма, ҫуртсӑр тӑрса юласран хӑтарӗ. Анчах та ку пӗчӗк е вӑтам усламҫӑсене харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелекенсене пырса тивмест. Енчен те пурӑнман ҫурт пулсан ӑна саклата хурса кашниех кредит илме пултарӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – халиччен чикӗ леш енчен килнӗ ҫынсен пирӗн ҫӗршывра пурӑннине ҫирӗплетекен хута кашни 5 ҫулта тӑсмалла пулнӑ. Чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫакна пӗрре ҫеҫ тумалла. Ҫапах та урӑх ҫӗршыв ҫыннисен Раҫҫейре пурӑннине вӑхӑт иртнӗҫемӗн пӗлтерсе тӑмалла. Енчен те 2 ҫула яхӑн ҫакна тумасан пурӑнма ирӗк паракан хут хӑй вӑйне ҫухатӗ. Вӑхӑтлӑх пурӑнма ирӗк паракан хута вара малашне 6 уйӑхран пуҫласа 4 уйӑхчен пама йышӑннӑ.